Cred anú nar cred. Tugtar an Porsche cuiachad mar leis na cianta bhíoch doras teanga na háirsaí le cuma súl chuochta Tógiú ceann an bhála sa 16 chun fada chuir le seanhála na cathrach agus cosins a thuairt gon chéamh. Is an Porsche cuiach an 10 físa atá fanta. Tá paráid na Spáineach tíomh stidze agus tá an Balla Fada a tógiú níos dearna ríis le haid fada chuir leis a géamh ó dheasta. Ach an erid leis an Porsche cuiach tá an Balla Fada cheann sa íomhána mór aitheanta na Gaillimh. Bhris tsunami áirsí chinnehála is 17 sa bhhar crit talúna le Spáin. Ribh seo bhí múséim cathrach na Gaillimh lonithe i dteach Comerford in aice leis an Porsche cuiach. Osclaíomh múséim nó chathair na Gaillimh go hefigiúil a 2007, mar thunscnamh de chuid chóirle cathrach na Gaillimh chun síal cultúra agus éireachta chathair na Gaillimh a churchan cín. Bí an múséim cathrach na Gaillimh oscailt de Máirt go dtí de Satharain agus tá sir chead isteach.